Ng'ana siasa ekero keria bono abanasiasa aba bakonyora na koegwa ogwancherwa nekeombe keria kiobochori ne chimbebe IEBC bagenderere ko gose bagenderere korigia ebirogo ao ao nigo abange abakoro ase ekaunti ya Nyamira baba bakogokera egetambo keria ekio maega yogwancherwa nekeombe ekio buna enchera eyemo yokonyara korwa obokoreri bwabo ane korwa ase ensemo ya Nyamira. Abanto ba Nyamira batebire nkombwatisi bare, eki nakio egento egetang'ani ndabe confident Buna eraundi eye abanainchi banchire oborai bw'abasae, naende ekero okorigereria emap ya Kenya nonye moino ase tosinyaine abanyamato mbachora abarai abasae. Igo nabo okorigereria ewefu eria yachire y'oborai bw'abasae. Ase obwororo ingotebia omonyamira ambwatisie esabari entang'ani twakorire twanyorire twaikire ballot buna mwarora aria ballot stamp eria yarosigwa, igo bono gaki abanainchi ba Nyamira mbwatisie ekere togenderere bosio. Rigwekane ase ballot box. Inche nomosae nesokiri, igo kero motaete riogi riaino rigwekane, mbwatisi totare amo. Asante. Inche ase amarieta nkorokwa James Ogoti Agata, nigo onde easpirant y'obochumbe bwa West Mugirango, na ekerogo nkerigine ki'obochumbe West Mugirango. Inche Agata naraborire chikura echi ang'e kabere gatato, kabere korwa magega, eri neria gatato keng'a ngochi natenenire bono. Naende rero twacha igaa officially, twairwe eticket, we have been declared full candidates.